Deuteronomi bung 17. Bawngtal hiam, belam hiam, demna om leh hoihlouhna himhim nei in Toupa na Pathian uh kiangah na kithoih ding uh ahi kei. Hiai lah Toupa na Pathian uh adingin thil kihhuai ahi ngala, na lak uah Toupa na Pathian un a honpiak na tenna koipeuh uah leng, pasal hiam numei hiam leng, thukhun bawhsia a pathian dang na va sem a, ka thupiak louh ni hiam, kha hiam, van ate hiam, ate himhim hiam, Toupa na Pathian uh mitmuh a thil hoihlou hih a om a, a hon hilh ua, nang na zak a phatuam ngai taka na dot a, ngai in, a dik a thu a tel mahmah a, huchibang thil kihhuai Israel laka hih a na hih leh, huai thil gilou hih mi pasal hiam numei hiam, na kulh kongkhak polam uah pasal hiam numei hiam pen na pi khe ding ua, suang in na denglum ding uhi. Theihpih nih hiam thum hiam kam apan in a si ding mi hihlup ding ahi. Himahleh theihpih khat kia kam apan in hihlup ding ahi kei. Hihlup ding pen tungah theihpihten a khut uh thah dinga, a kha masa ding ua, huai khit chiangin mipi tengteng in huchibang in na lak ua kipan thil hoihlou na hih mang ding uh ahi. Sisan kisuah thu ah, sum leh pai thu ah, kivuak thu ah, na tenna ua kiselna thu himhim ah, nou ading vaihawm haksa lua a hong om leh, Toupa na Pathian un amah a mun seh ding ah na hoh ding ua, huai hun a siampu Levite leh vaihawmte kiangah na hoh in na dong ding uhi. Amau thu hihpuk dan ding a hon na kawkmuh ding uhi. Huchiin nou Toupan mun a seh ding ah apan thu hihpuk dan hon na kawkmuh bang un na hih ding ua, a hon sinsak bang un pilvang takin na hih ding uhi. Thu hihpuk dan hon na sinsak uleh, vaihawm dan hon na hilh bang zel un na hih ding uhi. Thu hihpuk dan hon na kawkmuh uh taklam ah hiam, veilam ah hiam na pialsan ding uh ahi kei. Toupa na Pathian uh ma a na sem a pang siampu leh vaihawm mi thu pomlou a engtat peuhmah huai mi hihlup ding ahi. Israel apan huai thil hoihlou na hihmang ding uh ahi. Huchiin mi tengteng in a za ding ua, a lau ding ua, a engtat nawn kei ding uhi. Kumpipa toh kisai thuhilhnate. Toupa na Pathian un a hon piak ding gam na va tun ua, na va luah ua, na va ten ua, i gama nam tengteng bangin kumpipa i nei ding uh na chih chiang un, Toupa na Pathian un a tel pen kumpipa dia na neih ding uh ahi. Na unau lak ua mi khat na kumpipa ding ua na bawl ding uh ahi. Namdang mi na unau uh hilou zaw nou hon uk ding, uk dia na bawl ding uh ahi kei. Himahleh sakol tampi a kaikhawm ding ahi kei. Himahleh sakol zong dingin Aigupta gama a kik nawn dingin mi a sawl ding ahi kei. A ziak ahihleh Toupan huai lam a na kik nawn louh ding uh ahi, a chi khinta hi. A lungtang pimanga omlouhna dingin zi leng tampi a neih ding ahi kei. Dangka leh dangka eng leng tampi a khawm ding ahi kei. Huan hichi ahi ding a, a lalgam laltutphah a a tut chiangin siampu Levite apan kila hiai dan teisawn a, amah adia laibu ziala a gelh ding ahi. Hiai dan amah kiangah a om gige ding a, a damsung tenga a sim zel ding ahi. Huchiin Toupa a Pathian lau dan a sin thei dia, hiai dan thu tengteng leh dan thuseh pilvang takin a zui thei dia, a unaute tunga a lungtang a kisa thei kei dia, dan apan taklam hiam veilam hiam ah a pial kei ding hi. Huai nungin a lalgam Israel tungah amah leh a suanten sawtpi vai a hawm ding uhi.